guys, sekarang aku mau tutorial slime. Mau tahu bahan-bahannya apa aja? Yuk langsung aja, let's get started. Oke, bahan pertama ada lem. Ini aku pakai micro star glue. Kalian boleh pakai lem apa aja ya. Yang kedua ada deterjen. Aku pakai Soklin. Kalian boleh pakai deterjen apa aja ya, kayak Daya, Jaswan gitu. Ini tuh diberi air ya. Dan bedak. Aku pakai bedak juga. Dan ada wadah dan pengaduk. Maaf udah kotor ini. Oke. Mau tahu caranya gimana? Let's get started. Oke. Pertama kita masukin lemnya secukupnya aja. Oke. Pas itu kita aduk. Kita aduk-aduk ya guys. Kita aduk dulu. Nih guys. Slime yang udah jadi kita tambahin guys, biar lebih banyak. Maaf guys mengganggu. Oke, kita kasih deterjen cairnya. Aku manggilnya itu deterjen cair ya guys. Kita Soalnya aduk. memang cair. Ini tuh udah dikasih air guys. Oke, ini itu udah menggumpal ya guys. Airnya banyak banget guys. Oke, ini tuh Kita masukin belum guys. ke Maaf guys, itu suaranya yang megang kamera ngomong mulu guys. Sini. maaf guys, tadi yang ngomong temen itu. Udah. Oke, ini belum ya guys. Coba kita pakai tangan. Belum ya guys ini. Coba kita taruh dulu deterjennya. Kita taruh deterjennya ke wadah. Pas itu kita aduk-aduk lagi. Oke, ini sudah mulai menggumpal ya guys. Kita pakai tangan. Oke, ini dikit lagi ya. Masih cair-cair gitu. Yang bener Sini. Maaf guys, ada kaki. Oke. Kita coba pakai tangan ya guys. Oke, dikit lagi ini ya guys. Oke, kita kasih deterjennya sedikit aja. Deterjen cairnya sedikit aja ya guys. Oke. Oke, ini sudah mulai menggumpal. Maaf guys, suara berisik ya. Maaf guys, ada buku. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Maaf guys, tadi ada yang ganggu guys. Yang ganggu tuh. Iya guys. Maaf guys, suara berisik guys. Ini guys, itu guys. Ada yang berisik banget. Padahal diri sendiri.
Oke guys, ini aku kesusahan ya guys. Oke, ini sudah hampir jadi. Pelan-pelan aja ya guys. Oke, kita itu dulu. Airnya kita tuangkan ke wadah deterjennya ya guys. Oke, ini kayaknya udah deh guys. Tapi ini itu masih agak cair, heran. Pas itu ini itu nggak lengket ya. Ini sebenarnya udah jadi, tapi masih cair-cair gitu. Ini itu nggak stretchy guys, nggak kayak yang pakai borak atau gom ya. Oke, kita taruh dulu sendoknya, pengaduknya kita taruh dulu. Nih guys. Ini suaranya kadang-kadang nyari, kadang-kadang enggak. Oke, ini udah jadi dan selamat mencoba ya. Oke, kita coba ini slime-nya. Itu lembek. Oke guys. Ini masih ada airnya jadinya itu. Kita buang dulu airnya. Oke, ini udah jadi. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Selamat mencoba, dah.